Coba kalian lihat ini. Kalau dilihat dari videonya, aku tertarik untuk mencobanya. Aku membelinya seharga 29 yuan. Ayo kita buka. Ini isinya apa ya? Seperti gelembung-gelembung gitu. Ada yang berkomentar aku harus mereview barang ini. Indah bukan guys? Coba yang lain. Ternyata asapnya keluar. Ayo kita coba di luar. Gelasnya sudah tersusun. Lalu kita coba ke gelasnya. Luar biasa, gelasnya jatuh.